O, mam bach. What? Ni gyd i bod na. Chi'n gwybod? Y teimlad yna o eisiau chwerthin pan chi ddim fod? Ie, fi nôl. A tro yma, fi'n trio cracio myfyrwyr Cymru. Croeso i Paid Ti Meiddio Chwerthin. Same ex. O, mae mam a dad ni weld o. A fi'n mynd i bod yn eistedd fan hyn i wylio pob dim, unwaith eto. Ond fi methu wneud ar ben fy hunain, fi angen backup. So, mae Gwyneb Cyfarwydd Hanch yn mynd i helpu fi i dorri'r students unlwcus yma. A heddiw, tro Mr Grub Gwion ei hun yw i. Gwion! Yn syml, 3 myfyriwr, 3 rownd. A mae un person yn mynd mas pob rownd. Pwy bynnag sydd ar ôl ar ddiwedd y gêm sy'n mynd ben yn erbyn ein talent Hanch. So, pwy sydd gyda ni fan hyn te? Bedwyr Hughes. Fi'n Elizabeth Tomkinson. Siôn Haf Williams. Prifysgol De Cymru. Grêt, pawb yn barod felly. Bedwyr, sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n mynd hyderus iawn. Mae pob peth yn ei fi chwerthin, so... Ie, na fo. Alright, wel, ti wedi dod i lle'r anghywir, mate. Ges ni'n gwybod pwy sydd ddim yn mynd i ennill y gêm yma. Mae'r minion sy'n gweithio i fi wedi wneud ei ymchwil ar rhain, a di darganfod sawl peth anffodus amdanyn nhw. Deri ffindio mas ychydig amdanyn nhw, efe? Gwion. Cer amdani, boi. Pwy sydd ni gynta? Person ti'n obsessed gyda Rhys Webb? Yeah. Name me some other scrum halves ti'n attracted i falle? Andrew Dupois. Fair. Yeah, good looking bloke, efe. I made him laugh. Dim yn rhan o'r challenge. A ti, to? Os gen ti alergedd unrhyw beth, Brazil nuts. Is that a euphemism? No. Nah, genuine allergy. Genuine, like full on, like dying. Not funny, is it, allergies? No, not really. O na, maen nhw gyd yn fynd. Fi'n gwybod bod Gwion yn mynd i smasho hwn achos fi'n meddwl bod yn absolutely hilarious. Felly bit Okay, like peanuts so- and stuff, and no, Brazil nuts is a no-go. I was... Specifically the nut of Brazil? Yes. Okay, yeah. Date gweitha, Cathy Morrison. So fel, take you on a nice date, and fel, meddwl yn Carter, maybe brif the Ivy. Na, Morrison's yn Aberhonddu oedd e. Right, okay. Pan o'n i yn blwyddyn 2, o'n i wedi cael bus fi yn sownd yn y tyllau bach yn y wal gymnastig, a oedd rhaid y frigad dan dod i cael fy mis allan. Yeah, bit embarrassing oedd hwnna. Gofis i cael y frigad dan i pigo fi lan o Cologne pan cwmpus i'r off-scooter am 3 o'r gloch y bore. Beth sy'n ofn mwyaf, pre-copyn? So, na, fair. Why was I going to have a spider in my pocket in the first place, you wondering? Elizabeth Tomkinson. Lle mae lluniau'n dod o? Is that Star Wars merch? Actually, that's Hitchhiker's Guide to the Galaxy, I think you'll find. Yeah, go on, Elizabeth. You tell Gwion. Gwed wrth e. Go on. Mae pethau dechrau mynd bach yn awkward. Rheswm bod ydy'r rhieni wedi siomi. Nes i ystyried gar y prifysgol i ddechrau gwerthu... Oh. Nes i ystyried gar y prifysgol, we've established that yn barod, i ddechrau gwerthu lluniau traed, yeah, a hen sanau. Oh my gosh. A girl's got to do what a girl's got to do. Trwyddethau ti grio, ddoi efallai heddiw. O, sa'n mynd i ti grio, ti heb chwerthin eto. Tough nut to crack. Not a Brazil nut, but a tough nut to crack. Ac ar y gair! Sa'm ymlaen i bedwyr. O, mam bach. Mae Bedwyr heb hyd yn oed ddechrau eto a mae fe'n chwerthin yn barod. Lle mae'r lluniau ma'n i dod o? Yeah. I think it would be good to just do the icebreaker nawr o flaen pawb. Dwi'n yn siŵr iawn beth i'n mlaen am. Bedwyr? Oh. Come on. Fi'n confused. Fi ddim yn siŵr am be maen nhw'n sôn. Hey, go on. How do we know each other? Oh. 2 words. Same ex. Beth yw'r odds o hynna? That would be quite funny, actually. Stori o'r lads holiday. Oh. Ti siŵr bod ti moyn fi weid hwn mas yn uchel? Cos it's your call, mate, to be honest. Hey, go on. Dim fi sy'n colli fan hyn yn y pen draw. Eithaf i'r brothel mwyaf yn y byd. That's a bold statement yn unan, yw e? Ar ddamwain. Ti di safio dinan fyna? Ware teg. Oedd e ddim fod na. Beth oedd e'n neud na? Ar ddamwain. Just stymblodd e mewn. Tripodd e.
Fi'n mynd i weid e to, because it's quite the sentence. Eithaf i'r brothel mwyaf yn y byd. O, mae mam a dad ni weld o. Ie, mae hyn mynd i bod ar S4 click bedwyr. Digital footprint, love, digital footprint. Ar ddamwain. Ar ddamwain, ar ddamwain. Yn meddwl o'ch chi'n mynd i nightclub. Ie. Honest. Bedwyr? Troedd rhaid i gachu ni oedd bore yma. This is wild. Crys mwy o weird Sam Tan. Ei, mae'n fwy lyflu, yndi? Bloody hell, bedwyr, ti'n neud yn awful. Eith i'n gwneud yn dda iawn fan yna, ddo. Na, this is fucking shit. Wel, o le ti'n gallu cydnabod hwnna dy hun am bedwyr. O ti'n great laugh, ond yn anffodus, mae amser ti yn y cystadleuaeth yma wedi dod i ben. Nawr, mae rai pobl yn dadlau bod ti'n methu bod yn sexy yn y Gymraeg. Ond, ni am ei newid hwnna. Dyma'r her Chatterblines Cymraeg. Ydyn ni'n sexy? Neu adael i chi wneud y penderfyniad yna? Ti'n edrych fath y enillydd Can i Gymru 2020, achos dwi'n ffansio bach o hwnna. Ella di eisteddfod ar fy wyneb unrhyw bryd. Ife ti o Radio Cymru, achos dwi eisiau troi ti ar pob bore cyn mynd i'r gwaith. Ti eisiau jump. Just hwnna'n meddwl. Ife ti yw Iws Gwynedd, achos dwi eisiau i ti Sabona fi. Ife ti yw heno, achos dwi eisiau gweld ti pob nos yn am 7 o'r gloch. Oh. Ond mae hwnna'n eitha cute. Wyt ti wedi bod i Penis ar Wain, achos fi'n credu dylid y benes di a fy wain i cwrdd rhywbryd. Calon lan yn y streets, Caron bidyr yn y sheets. Roedd Rain yn eitha bad. Waw, diolch byth bod hwnna wedi gorffen. Elizabeth, ti nath chwerthin mwyaf fi'n credu, ond o leo bod loads o pick-up lines dy si ddefnyddio nawr ddo. Na, beth yn mynd i defnyddio'r pick-up lines yna. Digon teg na ddim be o ti. Nawr, ar gyfer y rownd olaf, mi fydd rhaid isiw am mynd ben yn erbyn gwion. Fi di trefnu bod nhw'n cael darlleniad ysbrydol gan yr un a'r unig Catrin Thielins. Ie, pob look boys. Shmai! O, Catrin, ti'n edrych yn rili fel Mystic Meg. Love it. A ti'n gweld hwn? Ti'n gweld y smot yna? Ie. Get that checked. A wedyn fi'n gweld gwblwn yn ella fan hyn nawr. Nawr, ti'n gweld yr un na? Mae hwnna'n linell syth. Mae Gwion yn edrych fel bod e byth di gweld drag queen yn ei fywyd e. A wedyn linell sy ddim cweit mor syth. Mae rhain yn gallu cael ei ddarllen fel rhyw fath o muscle memory neu cyhyr cofion. Neu cofion cyhyr, if you will. O, mae fy'n dod. Yw hwn yn edrych yn gyfarwydd i ti. Aha, he's gone. Ash Iwan hefyd. Maybe. Gwyon gen i'r hand. 3. 2. Yw rhywun yn dy deulu ti chwarae'r basŵn? Nah, Na? not that talented. Mae da ni 5 grisial fan hyn. Piga 1 grisial. Just un. No. Lawr. O, diolch, da iawn. O, na'r grisial ma. Mae'r grisial ma'n gweud... Mae Gwion just am laugh. Mae Gwion di anghofio bod ni'n chwarae gêm. A dyma'r rownd terfynol. Mae'n gweud lot amdano yn ffrindiau ni. They can't stand out. I've been here 5 minutes and fi barod eisiau gwybod os mae'r taxi fe'n ffordd. Brioche Bendir, put it away. Piga 1 grisial, ti'n gwrando? Sorry. No. Ie, da iawn. O, gwion, mae'r un ma'n grif. Maen nhw'n galw fe grisial Bryn Terfel. Nawr, sdim lot o bobl yn gael hwn, only straight white men. Ond, mae hwn... O, mae lot o lwyddiant, mae lot o serch, lot o hap... O, no, sori, godd o wrong one, hold on. O, fi mor sori. O, mae'n mor embarrassing, na.
Sorry, small cocksite i, ond ger y penis bump gobai. Rhaid dyma'r un nesaf, so fan hyn mae da fi bel yn grisiau. Ie, mae Gwion yn gweld ei fywyd yn fflachio o flaen ei lygaid. Fi'n gweld fan hyn serch. Fi'n gweld cariad, ffydd, gobaith, cariad. Fi'n gweld partneriaeth. Fi'n gweld person, fi'n gweld merch. A fi hefyd yn gweld, mae'r merch mae'n gwisgo oren. Ysgol lyfliad y feiron, bronnau mor fawr a mynyddoedd eryri. Shakira Cantrelate. O, fi'n gweld pws mor ddwfwn a cantra gwaelod. But you wouldn't know what that feels like, would you? No. Oh my gosh. Wouldn't even touch the sides. Cwestiwn arall sy'n dod trwyddo. You free after this? No. Reit, wel na chi. Diolch yn fawr am ddod. Diolch. Holy fuck. Sut oedd hwnna i chi? Oedd hwnna'n intense, oedd e? Neu just fi oedd hwnna? Oedd e, teimlo fel o'n i ar y chase, ac. Fi'n moyn dweud pas o'r amser. Wel, sa'n gwybod pwy sy'n well gen i fod o flaen. Catrin Feelings neu'r Dark Destroyer. Gwion, nes ti absolutely methu hwnna'n llwyr. Siwan, chwarae teg, ti'n gallu dweud bod ti'n chwarae rygbi achos ti'n brilliant o dan bwysau. Felly, ti yw'r enillydd. Sut wyt ti'n teimlo? Really hapus wedi ennill. O'n i ddim yn disgwyl ennill, ond y rownd olaf na, got ripped a new one. Wel, dyna ni am y tro. Ni wedi cael uchelbwyntiau. 2 words. Same X. Ti'n mynd twtio tits fi, Aled? Ti'n gay? A ni wedi cael uchelbwyntiau. Let me eat your poob. I like an old man. Eithaf mewn brothel mwyaf yn y byd. Mi nhw mor shit, ia. That's a bold statement yn unan, yma. Taro rhech, but it kind of... O, mae mam a dad ni weld o. All in all, ni wedi cael good laugh. Oh my God! Edwyr. Diolch myfyrwyr Cymru am gymryd rhan yn Paid Ti Meiddio Chwerthin.